Mɛ go̱o̱rä ruac a kui̱dɛ. Kä tin tuɔɔk rɛy tɛɛkä mɛ tɔ kɔn thi̱n. There is a lot of thing going on right now. Ti ci kɔn attention pay kɛ kɛ, I know for sure. Ɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ŋuan ti pay kɛ attention kä tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a dɔ̱diɛn. Except wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu ji̱ ram mɛ tuɔɔk nyin kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu mɔ. Ɛ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu kärɔadu jɛn guic mɔ. Ɛnɔ. Ciɛ ŋäc i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a dɔ̱diɛn kɛ ŋun tuɔɔk thi̱n tɔ̱nɛ. Which is okay. But min daan ɛn kulɛ ben kä mɛn kualɛ go̱r ɣöö bä kɔn remind kɛ jɛ. Ɣöö nɛnɛ kɔn nɛy ti la dieth gan. Ala gaatku tin ci dap. La te yɛn kɛ connection. La te yɛn kɛ connection mi lon ɣöö nɛnɛ kɛlɛ kɛn energy du la kɛn a feel kɛn gaatku. Ci gaak ni ji̱n jiäk lɔcdu, bec puɔ̱nydu kiɛ tëëkä mi tuɔɔkä ji̱. La gaatku lɛ kɛn a feel. Nɔmɔ, kan kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ wi̱i̱dan kiɛ ci kɔn diaal a ŋäc. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ, there is a lot of depression going on. Nɛy ti ŋuan a kɛn tekɛ kä depression. Ɛn jɛ nɔmɔ. Kä ɛn ɣöö nɛnɛ ba bi na rɔɔdiɛn gaŋ di. Dhalɛ nɛy ti ŋuan. Cäŋɛ ni community ni kɔ̱kiɛn tin kula nyin juri tin kɔ̱kiɛn. Tekɛ kɛ gua̱th luäk kɛ rɔɔdiɛn thi̱n. Ti mi ci rɔɔdu jäk ala ɣöö ci depress. Bi wä gua̱a̱n la ram mi ci depress la jɛ wä luäk kɛ thi̱n. Mi ci rɔɔdu jäk ala ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ti diɛl kɛ ji̱. A go̱o̱rɛ jɛ bikɛ let out. Bi wä gua̱a̱n nan la na wä luäk kɛ thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti ci rɔ rialikä ti la naath a luakä kɛ ɣöö ba ji̱ talk out of mi naan in ŋɔ̱ɔ̱ŋ. But community la duŋdan kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri ti kiɛ kɔn Sudanese diaal. Thilɛ jɛ kä kɔn. Thilɛ gua̱a̱m mi luakä naath thi̱n. An tëëkɛ mi diɛl kɛ ji̱, bi diɛl kɛ jɛ ji̱n kä rɔadu. Thilɛ ram mi deri wä kä jɛ bɛ ji̱ wä luäk, thilɛ gua̱a̱m mi wä naath thi̱n. Kiɛ jɛn, I'm pretty sure tëëkɛ nɛy ti ci wä duel gɔ̱rä kɛ ɣöö dee kɛ na luäk kɛ kɛn tɔ. But I don't know if they doing the job. Mi lät kɛ ladiɛn ciɛn a ŋa̱c. But kɛ ɣöö nɛnɛ human la rɔɔda luäk ɛ jɛn kä rɔadɛ. Ɛnɔ, ji̱ raan mi ŋäc gua̱a̱th ɛnan dee yiëë ku luäk jiäk thi̱n. Deri ɛ go̱r. Kɛ ɣöö lam ni human cɛ ci di̱n i̱ ɣöö nɛnɛ deri wä go̱r Nuäär mi cie ji̱ deri wä ruac kɛ jɛ. Deri raan go̱r cäŋ wa lo̱o̱ ni ji̱ thok. Deri ram mi dɔ̱ŋ deri wä go̱r deri ji̱ luäk. Kä mɛn daan ɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋi. Tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk rɛy tɛkä as we talking right now, ti yuaŋ kɛ na, ti muɔc kɛ na kɛ depression, ti muɔc kɛ na kɛ jiäk luaac. Ti mani ram mi dɔ̱ŋ ci dee tekɛ depression, bɛ tekɛ depression. Go̱rɛ ɣöö bi luɔ̱näkiɛn ŋa̱c ɣöö kɛ ŋuni tuɔɔk tɔ exactly. Mi ɛ mi te rɛy jam kiɛ mi te rɛy mi̱ni kiɛ mi tuɔɔk ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a tëëkɛ mi ri̱i̱r rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ŋäc kɔn ɛ tëëkɛ nɛy ti la ruac bä ti lat kɛ kɛ tin diaal tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi tëë mi ri̱i̱n rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, try to figure it out. Go̱rɛ ɣöö bi ruac kɛ na ba ji̱ luäk. Ɛnɔ. Min kua̱c la lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ min tekɛ ji̱, ji̱n ram i̱ ci gaat dap la gaatku la kɛn a jek. Ji̱n mi diɛɛli kɛ ti bɛc bɛc rɛy tɛkädu, bi gaatku bikɛ rɔm kɛ depression, bikɛ tekɛ trauma. Bi trauma ni mɔ bɛ wä tekɛ kɛ mani gaat gankiɛn. We don't need that. Kɛ ɣöö riwdan diaal ca kɔn rɔm rɛydɛ. Ɛ mi tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ bä woc rɛydɛ ɛn trauma mɔ, bä yɛ bä lar jɛn ɣöö bä rɔ woc. Tëëkɛ riɛn mi la ŋän a ŋal a youth ɛlɔ̱ŋ ɣöö tëëkɛ duŋdu. Ji̱n kärɔadu. Ɛ min go̱o̱ri bi kueŋ thi̱n ɛ ni ji̱n kärɔadu. Mi go̱o̱ri ni jiääk bi jiääk yiëk jek. Kä mi go̱o̱ri ni gɔaa bi gɔɔy bi, mi go̱o̱ri ni gɔɔy bi gɔɔy bi yiëk jek. Kä gɔɔy ciɛ bi jek kɛ ɣöö nɛnɛ bia lo̱k ni mi ci nyɔt bi kɛc raar. Gɔɔy bi jek kɛ ɣöö tëëkɛ ti bi nɛt piny kɛ ɣöö ku min te rɛydu ku jɛ protect. Ciɛ jɛn. La nɛy ti ŋuan ɛ jiök ɣöö nɛnɛ ɛn peace ɛn ta̱a̱ rɛydɛ. Cä lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ca dee car ɣöö nɛnɛ dee ka̱m ram mi dɔ̱diɛn mi thilɛ mi ŋäcɛ about it. La rɔɔdɛ da jiäk ala ɣöö dee ra kui̱ny ŋuan mi dit mi ca lat. Ɛn kɛ ɣöö ɛn tiɛk ɛ duŋdu. Mi bi allow rɛydɛ mɔ, mi bi nööŋ rɛydɛ mɔ, ɛ ji̱n bi nööŋ. Kɛ ɣöö cä ŋɛɛdan tëë riet cä lar yɛ ɣöö duel mi cɛ thia̱a̱ŋ kɛ damni kɛnɛ diamond ni. Ɛ cikɛ kueŋ thi̱n kä ci cuär cɛ bän thilɛ mi jäl kɛ jɛ. Thilɛ mac mi jäl kɛ jɛ, thilɛ mi muɔth muɔth mi jäl kɛ jɛ. But ci ji̱ jiök nɛnɛ käm ni ŋä kiɛ duelu kɛ ɣöö duel ciɛn bi luäŋ a tɔl. A wa duelu. Bä kuaku bä kɛ wä naŋ. Ji̱n dee riaal a ŋäci jɛ ɣöö wëë naŋ ni kuaku. Ci cuɛr ciɛ da̱a̱ a la̱w. Kɛ ɣöö nɔ ɛn ɛn ben min bi bä rɛy ŋi̱thädu min bi ji̱ bä ŋa̱r ŋa̱r. Kiɛ min bi bä rɛy ti̱i̱ädu min bi ji̱ bä ŋa̱r ŋa̱r. Bi ram mi dɔ̱ŋ a lat biɛ lep dɔɔr bɛ wä rɛc. Ti you also have a power to prevent that. Ŋot ɛ ti kɛ luaŋ bä kɛ ɣöö deri ɛ gaŋ ɣöö cɛ dee tuɔɔk. Ti kɛ luaŋ ɣöö deri ɛ gaŋ ɣöö cɛ dee tuɔɔk ɛ ci ram ɛmɔ ciɛ dee allow ce̱tkɛ mëë ci Kuoth ɛ lar ca mi̱eth ga̱a̱n dee ka̱m diɔ̱k. Ɛn ni mi ci rɔɔdɛ luɔt kɛ ram ciɛ dee ka̱mɛ. Mi ŋäc ji̱ ɣöö nɛnɛ dun mi guɔaa ciɛ dee ka̱mɛ. So wanɛ jɛ ɣöö banɛ rɔɔdan protect mentally. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë kɛ jiɛɛk. Tëëkɛ ti ŋuan ti wä mi tuɔɔkɛ, ti wä mi thuɔ̱kɛ, ti yarkɛ nɛy ti gɔw. Kä mi ci wä guic jɛ ɛn tämɛ, ala ɣöö thilɛ ram mi go̱r kɛ bi tekɛ peace. Bi ram mi te ni kɛ duŋdɛ mi jiɛɛk ɔ kä jɛ bɛ go̱r ɣöö bɛ ram mi dɔ̱ŋ wä la rɛy situation. Nɛy diaal wä te cäŋ ala ɣöö thilɛ kɛ peace. Ti kɛ luaŋ. Ɛn min go̱o̱rä bä yɛ remind kɛ jɛ. Go̱o̱r ni bä yɛ remind ɣöö ti kɛ luaŋ kɛ ɣöö deri ɛ gaŋ cɛ dee tuɔɔk kä jɛ. Ɛn ni mi bɔrɛ itekä du a ji̱n kuc a allow. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi deri wä bɛl ɛ bi wä nyoth ɛ ŋak ɛ yɛ ji̱n nɔŋ ɛn ɛmɛ. Yes, dee lat, dee raan mi jiäk dee rɛ lat kä ji̱, dee raan i̱ lat ɛ jiäk. But ɛ ji̱n bi a allow ɣöö bɛ ji̱ ɛ ben affect. Kä remember, every time mi ci tuɔɔk ɣöö ba ji̱ affect mi ca lät kä ji̱ ram mi dɔ̱diɛn. Remember ɣöö nɛnɛ kä seed tin kɔn tin kulɛ wac ji̱n. Bikɛ yi̱k li̱w. Kɛ ɣöö thilɛ jiath, thilɛ puɔ̱ny jiath mi dee ŋot ala ɣöö cɛ li̱w kä dee dee kɛ ŋot kɛ mi lɔrkɛ. Just think about that. Thilɛ jiath mi ci puɔ̱nydɛ li̱w mi dee dee kɛ ŋot kɛ mi lɔrkɛ. Jaŋ ni rɔ ŋäcni jɛ ɣöö la bi jiath. Mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi dee ku bikɛ protect, bi puɔ̱nydu bi yak jɛ a tëë wanɔ. Bi puɔ̱nydu bi yak jɛ a tëë wanɔ. Ɛn ɛ jɛn message dan ɛn go̱o̱r ɣöö kamɛ yɛ tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk rɛy tɛkä. Ŋäc kɔn ɛn tämɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ker na. Ker na kä ker mi ciɛ ker mi gɔaa, ɛ ker mi jiääk. Ɛ jɛ lärɛ kɛ thok nuɔrä kɛ liŋ bi ni la cɔl kɛn awakening. Ker na ala ɣöö nɛn kɛ ŋɔak, nɛn kɛ tin kɔn ti tuɔɔk rɛy wa. Naŋ tha̱a̱ŋ nath kɛ wecdiɛn naŋ kɛ nɛ jɛ mɔ. Ala ɣöö nɛnɛ kä tëëkɛ a tɛk ni ti ŋuan. Especially tin la nɛy ti la cɔal kɛ ɣöö star seed kua kɛ a tɛk ɛlɔ̱ŋ. Kua kɛ a tɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba kɛ naŋ duerä. Bikɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan in jäl kɛ kɛ bi kɛn a päl. Bikɛ min nan la mission kä kɛ bi kɛn a päl. Bikɛ kɛc. Bikɛ cu warɛ nɛy tin kɔn go̱r kɛ ɣöö tin ciɛ decide ɣöö nɛnɛ cikɛ bi kɛɛl. Mi ji̱ ram mi go̱o̱rɛ ɣöö bi kɛɛl. Anything bä rɛy tɛkädu. Anything mi jäk i̱ bɛy rɛy tɛkädu, remember ɣöö nɛnɛ kui̱dɛ kui̱c mi ɛŋu bi te thi̱n. Kɛ ɣöö kui̱dɛ kɛɛliw agɔɔy. Thilɛ mi jiääk mi la jiäk yɔ bɛ kään i̱ ci mi gɔaa wä te kui̱dɛ. A jɛ ruac in go̱o̱r ɣöö ba la̱r yɛn ɛmɔ. Be strong. Tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk rɛy tɛkä mi tɛy kɔn thi̱n ɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ti diɛl kɛ na. Cukɛ jakä jaak bi kɛn i̱ puɔt. Cukɛ jakä jaak bi kɛn i̱ yɔk. Kɛ ti wä kɛ wä. Thilɛ mi bɔk kɛ pak kä kɔn nuɔri la kɔn a use riɛt ɛmɔ ɣöö thilɛ duɔl mi bɔk kɛ pak. Thilɛ mi bɔk kɛ pak kä ti diaal tin tuɔɔk bikɛ ben kä bikɛ wä wä. Mi cɛ ben ɛ bɛc ɛ gua̱a̱ nan in cɛ ben ɛ bɛc ɛmɔ ŋa li ɣɔn ɛ ɣöö nɛnɛ bi cier ku bikɛ ŋal gɛr. Ci bi fall into that. As soon as cɛ bä rɛc ɛmɛ ci bä rɛc ɔ bi ɛ rut ɛ gua̱a̱ ci ɛ rut thi̱n ɔ kä gɛr cier ku right away. Kɛ ɣöö cɛ jɛ bi damage mentally. Gaŋ ɛ ɣöö nɛnɛ dee tɛmɛ dee jɛ damage mentally kɛ ɣöö wi̱du ɛ jɛn factory. Min kuti diaal kukɛ la produce kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ jɛ wä damage, then you have no life. Ɛ jɛn ni naan dee yɛ cum kɛ jɛ nɔmɔ. Cɛn bä kä live video kɛ ɣöö tëëkɛ ruac mi dee mi ba bä lat. A jɛ riɛt ɛmɔ dee yɛ com kɛ jɛ mɔ. Guɛcnɛ ni tin kɔn te dee kɔn luäk thiek ëë duŋdu. Mi guici mɔ deri la rɛydɛ la niɛ. Ɛn mi guici mɔ deri rɔ̱n kɛ lɛn rɛydɛ la niɛ. Mi guici jɛ ɣöö jiäk lɔcdu la i̱ wa jiäk kä social media gägɛ lɛni la lɔ̱ŋ. Lɛni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn la wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn te nɛy te ni yom ɛn te thuɔ̱k thi̱n lɛni la guic. Mi jiäk jɛ bä ɣöö la jiäk yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn ti kɛ luäŋ kɛ ɣöö di nyuur duɔ̱ɔ̱n. Mi ciɛ luäŋ kɛ control. Mi luäŋ jɛ kɛ control wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn ɛ jɛn social media. Ɣöö nɛ ɛ ɣöö nɛ nɛ bi rɔ gak raar thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ka̱p kɛ buɔ̱m bɛ yik te thi̱n. Bɛ depression du bɛ reduce. Bɛ tɛth lɔcdu bɛ rɛp. Kä bi nyin ku tin kɔn ti lätdi bi focus rɛydiɛn. Jɛn cumɛ naan dee lar kɔn nɔmɔ. Cuanɛ thiekdan, cuanɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ti thil luɔ̱nɛ. Thiek mɛ ɛ very important. Ni ɣöö ci Kuoth ka̱m thiek ɛ very important. Mi deri Kuoth deri ɛ tɛth lɔaac kɛ jɛ ci dee go̱r ɣöö bi ɛ bä ŋa̱r ŋa̱r. Mi ca ka̱m mi ɛn thiek, guic mi naan ɛ deri la rɛydɛ. Guic mɛn deri ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, guic mɛn deri lät kä rɔɔdu, guic mɛn deri lät kä gaatku, guic mɛn deri lät kä nɛɛku, mɛn deri ji̱ lɔ tim kɛ jɛ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi ci mi jiääk la̱t mi tiɛmkɛ. Nɛy diaal tin tiɛmkɛ kɛ nɛy ti ca ti gɔw ba̱ny piny. Kɛ kɛ nɛy ti tiɛmkɛ la kɔn ka nɛn bä ni gua̱nh ti ca kä gɔr kä thi̱n, tëë nɛy ti ca street ni ca kä cɔl kɛ ciötkiɛn, tëë nɛy ti ca building ni ca kä cɔl kɛ ciötkiɛn, tëë kɛ nɛy ti ca duel gɔ̱r cɔl kɛ ciötkiɛn, ca kä cɔl kɛ ciötkiɛn ni kɛ ɣöö cikɛ ti jiääk la̱t. Ca kɛ cɔl ciötkiɛn ni kɛ ɣöö lɛ kɛn a kua̱th, ca kɛ cɔl ciötkiɛn ni kɛ ɣöö lɛ kɛn a nyieny kɛ na, ca kɛ cɔl ciötkiɛn ni kɛ ɣöö yikɛ na näk. Cɔal kɛ kɛ ciötkiɛn kɛ ɣöö cikɛ ti gɔw ti ci na gɛr ci kɛn kɛ ba̱ny piny. Mi nööŋ Kuoth i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nööŋ ji̱ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nööŋ ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti bi bo̱o̱ woc rɛy tɛ̈kä mi jiääk ti bi naŋ rɛy gɔɔyä. Thil cɛ i̱ nööŋ kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔ̱ŋ i̱ bikɛ bi woc rɛy gɔɔyä bikɛ naŋ rɛy jiääkä ci cap Kuɔth ɛn ɛmɔ. Lam ni rɔɔdu a thiec mi ci nyuur bi rɔɔdu thiec ɣöö nɛ nɛ lat ɛmɛ. Ɛ mi käm Kuoth ɛŋä kiɛ mi cä ben cak raar la duŋdä. Also remember ɣöö nɛnɛ ɛn ni mi lätdi kä raan kiɛ mi lätdi kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n a lätdi jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi universe bɛ luɔc i̱ 100%. A bɛ double. Mi ɛ mi jiääk bi ɛ jek the same way ɛ ciɛ la̱t kä jɛ. Kä ram mɔ. Kä mi ɛ mi gɔaa bi ɛ jek the same way ɛ ciɛ la̱t kä jɛ. Kä jɛn ɛ guiy yɛn na. Most of the time cäŋ ta̱a̱ kɛ mi jiääk mi ca lelä cien ɛ gak ɛ gua̱ndɛ. Kɛ ɣöö mi wa gak ɛ gua̱ndɛ gaŋä ni jɛ kä ɣöö bɛ karma dɛ bɛ jek. Kua protect ni jɛ. La ja päl ɛ ɣöö bɛ tuɔɔk ɛ mɛn cɛ la̱t kä ba forgive right away kɛ ɣöö bɛ karma dɛ wä jek bɛ diɛl kɛ jɛ bɛ jek ɛ yɛn wec jek ni. So kɛ ɣöö nɔ ca kɔn jiök cut ɛ duŋdä. Mi ci mi la raan a kuɛn kä Bible ɣöö cut ɛ duŋdä miɛn kɛ ni ɣöö karma la bee kɔr gua̱ndɛ. Min ci la̱t ba yiëk cuɔl ji̱. Ɛn mi piith ma wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn bi nyɔk jak back. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi kɛn piith mi bi jak. So kɛ ɣöö nɔ mi ku nɛy diaal ti ŋuan kua jɛ understand. Kɛ wɛy ɛnan ɛn nɔŋ guɛcä jɛ kä jɛ. I don't think ɣöö da kɔn tekɛ problem. Kɛ ɣöö dee jɛ cua understand ɣöö min cɛ tuɔɔk ɛn, okay, good. Ciɛ lät kärɔ̱. Ciɛ dee lɛ guic ɣöö nɛnɛ ŋu ca cɛ bi lɛ wä tɛth. So ɛn ɛ jɛn ɛnan dee com yɛ. Lanɛ kä ɣöö nɛnɛ denɛ tëkdan denɛ gɛrɛ di. Lanɛ kä ɣöö denɛ ŋuak ŋut denɛ ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ.